Mi amukeriwile ka nongonoko wa mina lowu nga thyiwa Rhyme and Reason, laha hi khandziya ehenhla ka track hi xikongomelo xo lava ku secha minkhuluko eka mintila. Namuntlha ndzi khandziya ehenhla ka risimu ra Stocky T a fambisana na Zakwe, risimu ri thyiwe ku Roots. Ntani ya khandziya ehenhla ka vhese ya Zakwe ntsena, ivi hi ringeta ku xopela minkhuluko. A hi fambeni. Namuntlha hi ta sungula nongonoko hi xitayele hi ku rhanga hi analyze ti-bars before hi tlanga verbs. So bar yo sungula, Zakwe u ri, ha, you see times and people change but numbers don't. I nkhuluko wo twalela etindleveni hi mhaka ya yini? Nkarhi wu endliwa hi tinambara. Se ka ntila lowu i ri, you see times and people change but numbers don't. Nkarhi wa watch wu hi format ya tinambara. A hi yeni ka ntila wa vumbirhi hi ya twa ku nkhuluko lowu wu ta va wu ri hi xivumbeko xa nkhuluko wo twalela etindleveni kumbe hi nkhuluko wa end rhyme kumbe nkhuluko ku hela ke. A hi yeni ka ntila wa vumbirhi. U swi kotile ku maintaina nkhuluko wa le makumu hi yini? Hi don't and those. Don't and those. U swi veka hi ndlela leyi, i ri, it is real nge overdose le skill, the weak I'm overdose. So kumbe hi direct translation i ringeta ku vula ku those who are weak I'm all over them, which means a nga va defeater easily because he is better than them. So i nkhuluko wo twalela etindleveni kambe ku tlhela ku va nkhuluko ku hela and rhyme hi mhaka ya rito those. A hi yeni mahlweni ya vona ku ta swi kota ku maintaina ntila lowu landzelaka hi mpfumawulo lowu yelana na those. U swi kotile ka ntila lowu hi ku se i tisa rito rose, those and rose. Ka ntila lowu landzelaka a ku we made dough without flour ekasi it is where I rose. Hileswaku la emintila yimbirhi leyi nga ku rhayimeni kahle, we made dough without flour ekasi it is where we rose. So mi ta swi twisisa ku wa ha ri ku maintaineni ka mpfumawulo hi ndlela ya xiyimo xa le henhla. So a hi yeni mahlweni hi ya vona ku i ta swi kota ku vuyisa rito ra mpfumawulo wo yelana na rose. Eka ntila lowu landzelaka a ku ngiphuza u thugela ne tap water, that's how switch flows. So lawani i lava ku kombisa ku thugela it's a river. I'm sure hinkwenu ma swi tiva ku thugela it's a river. So thugela and the tap water i mati lama ma pfuleriwaka xipopani ma flowa. So thugela river and the tap, they flows, water flows from the tap, and then line 1 water flows from thugela. Se i nkhuluko wo twalela etindleveni because mati ma le nambyeni wa thugela ma flowa and then water from tap ya flowa. Se i nkhuluko wo twalela etindleveni. So i swi kotile ku maintaina rhyme hi flows a tlhela a kota ku maintaina minkhuluko wo twalela etindleveni. A hi yeni mahlweni. Change of rhyme se ni a ta a ku I've been down for the streets and now it is picks me up. La hi marito man'wana la ku vula ku a wile musical, a tshama xitarateni mara switarata sweswo a tshama ka swona swi n'wi rebuilda futhi a tlhela a vuya ka music industry a ta conquer. So direct translation lava ku vula ku talenta yo repa yi kume xitarateni, then i xitarata xi nga ta xi n'wi endlela vito ka hip hop industry. So ka line lowu u hete ntila hi up. Se a hi yeni ka the next sentence ya vona ku ta swi kota ku heta mpfumawulo kumbe ku maintaina mpfumawulo hi rito ro yelana na up. Ka ntila lowu landzelaka a ku I spilled straight from the dome, see now they wanna fill me up. I swi kotile ku maintaina mpfumawulo hi ku vuyisa rito ro fana na up. Ntila lowu landzelaka ku ri I spilled straight from the dome, see now
they wanna fill me up. The Dome ko va music arena la tinqambi ti yaku ti ya performa sweswi hi le la sweswi ku nga Bikers. It used to be musical theatre la Cassper Nyovest a nga tshama a fill up at the Dome. That's why Zakwe la aku I straight from the Dome, see me now, wanna fill me up. Aku mi lava ku n'wi fila na ma n'wi tsakela na ma n'wi twa hi tibazi ta yena loko a repa like Cassper Nyovest loyi a fila the Dome. Sweswo i nkhuluko wo twalela atindleveni. A hi yeni ka next bar. A vuya nakambe hi nkhuluko wo twalela atindleveni ka ntila lowu landzelaka ku ri the time is up. Mi ta rivala ku mi nga rivali ku le makumu i hetelele hi up. A vuya futhi la ange time is up loro swi rhyma ku landzelelana swilo leswi swi vitana ti-end rhyme. The next line a vuya aku for you niggas if you ain't down with us. Loko I ringeta ku hlamusela ka ntila loyi a nge a wile xitarata xi n'wi pick up ivi ka ntila loyi aku the time is up aku nkarhi se wu fikile for you niggas if you ain't down with us. Na n'wina loko ri ku a mi wile ku fana na hina then level ya khupuka. Se mintila leya Zakwe hinkwayo i minkhuluko yo khulukela amakumu kambe i tata ngopfu minkhuluko yo twalela atindleveni. A hi yeni ka ntila lowu landzelaka hi ya twa ku ta swi kota ku maintaina mpfumawulo wa apu sweswi a nga vuyisa asi. Se hi la ku twa ka ntila lowu landzelaka ku ta swi kota ku maintaina because for now wa ha flow sharp, he's flowing so dope. A vuya Zakwe aku I'm moving clockwise. Mangfuna isigubu ngiyayitloka wise. So moni hlamusela loko ka I'm moving clockwise I lava ku vula ku he's moving from left to right. So mangfuna isigubu sami siyatloka wise. So loko I move clockwise is from left hand side to right hand side. Loko I move anti-clockwise it means you starting from the right back to the left. So hi ku komisa I lava ku vula ku back to back music wa yena kumbe career ya yena yi le ku tirheni kahle. So hi marito malama I nkhuluko wo twalela atindleveni. Se laha mi ta swi twisisa ku I tirhise minkhuluko ya le xikarhi ka mintila hi ku vuyisa rito kambirhi clockwise and anti-clockwise. Se marito malama mambirhi ma create nkhuluko wo twalela xikarhi ka mintila. A hi yeni mahlweni u hete ntila hi wise. Se a hi yeni mahlweni hi ya twa ku ta swi kota ka ntila lowu landzelaka ku maintaina rito wise na. So moni mi hlayela ntila lowu a nga vuyi wona I ri they recognize I'm a pops now with a gorgeous wife. Says so la I swi kotile ku maintaina ntila luwa hi ku vuyisa wife. A ne a hete ntila hi wise se I vuyisa ntila a ta wu heta hi wife. So perfect rhyming I rhyme kahle. A hi yeni ka ntila lowu landzelaka ani ite they recognize I'm pop. Aku hayi se va ni vona ni mutswari I lava ku vula ku va mi repa lavan'wana vo ka va nga ri kona ka tichati ne I vana ka hina yena hi mitswari with a gorgeous wife. Se a hi yeni ka ntila lowu landzelaka I know my son is a gone shine. I bet that's on my daughter's life. Mavo swi kotile ku rhymisa rito wife hi life. So lawa loko a hlamusela ku ya mahlweni a kuma hari vafana eka yena kambe siku rin'wana mi ta shayina ku fana na n'wana wa yena wa ntombi ka vutomi bya yena a shayinaku. Se a yini ka ntila lowu landzelaka ka ntila lowu nga ku hindza u hete rito hi life. So a yini ka ntila lowu landzelaka u ri I bought cars from songs I wrote while I was walking by player. Never angiphuphi I sleep it now with an open eyes. Aku hayi I xave movha kumbe I fumile hi tinsimu kumbe tinghoma leti a nga ti tsala a ha tshama xitarateni a ka a famba hi milenge kambe sweswo swi hete swi n'wi ndlela rifumo lerinene. Aku a nga lori hi leswi swi nga xiswona vunanga bya yena byi n'wi endle n'wankumi. Walowo I nkhuluko wa twalela atindleveni ende matirhiselo ya kahle ya ririmi hi Zakwe. A hi yeni mahlweni eka ntila lowu landzelaka ku isikhathi asimile baba. We gotta do better in rap. Second you every second you take the first step. A hi yeni hi ya twa ku ka ntila lowu landzelaka ku ta swi kota ku maintaina mpfumawulo
hi rito ro yelana na step ya kumbe step ha. Ka ntila lowu landzelaka ku you Father Christmas nigga, you Father Christmas niggas, set on the first lap. I swi kotile ku maintaina mpfumawulo hi lepe la ivi a vuya. U swi kotile ku maintaina mpfumawulo hi step hi ku vuyisa rito lap. A hi yeni mahlweni. Ka ntila lowu landzelaka ku you Father Christmas niggas, set on the first lap. Now I'm running my niggas first on the last. A ku na nkhuluko ngopfu. A hi yeni ya kamba ntila lowu landzelaku. Ntila lowu landzelaku aku I take a stand. Mangisitshela lezi the obvious. Istrata kumele basifunde kumina. We got that syllabus. La o lava ku kombisa ku hi yena anga maninginingini ya hip hop. I byela ti obvious ku loko ri ku i music wa le xitrateni ku nga kasi rap a va hi dyondzi ka yena ko va ntila njhe a hi tweni ku ta swi kota ku vuyisa rito ro yelana na syllabus ku hete ntila lowu hi rito ro fambelana na syllabus. A vuya hi nkhuluko wa le xikarhi ka mintila a ku we bypass. Mi ta swi twisisa ku rito bypass na syllabus swa yelana, mara sweswi ku rito leri le xikarhi ka mintila i tirhise nkhuluko wa le xikarhi ka mintila kumbe ti-inner rhymes. A ya mahlweni a ku we bypass those who are biased mass. So mi ta swi twisisa laha ku bias na bypass i ntila lowu nga na nkhuluko wa le xikarhi ka mintila hi ku minkhuluko leyi yi le ku humeleleni a xikarhi ka mintila. A hi yeni ka ntila lowu landzelaka. You don't bias. Bias na bypass mi ta swi twa ku ka ha ri nkhuluko wa le xikarhi ka mintila. Rito leri le xikarhi ka ntila mara ri rhayimisa na rito rin'wana ri nga ka ntila lowu hundzeke. You don't bias. Bring the pillars. Navigate mind in easy minus. Minus bypass swi sawunda ku fana. Se wa ha ri ku maintaineni ka minkhuluko kambe hi marito lama khulukelaka exikarhi ka mintila. So i le ku swi koteni ku maintaina rhyme hi ndlela ya xiyimo xa le henhla. A nge le ku tirhiseni ka ti-end rhyme. Ni mi byerile ku ti-end rhyme i marito lama ma khulukaka emakumu ka mintila kambe sweswiwani ka paragraph leyi zakwe i le ku hi dlayeni hi ti-inner rhyme. A hi yeni mahlweni hi vona ku ta swi kota ku maintaina nkhuluko wa le xikarhi ka mintila kumbe i ta fa a hi xevisa hi minkhuluko ya le mikumu ka mintila ku nga leswi hi swi vitanaka ku i ti-end rhyme. A vuya a ku division of labor must now multiply. Mi ta swi twisisa ku minus na multiply i ti-opposite. Loko nga minus wa multiply i ti-opposite. A hi ti-rhyme swi hi sweswo kambe hi mhaka ya vuxaka bya multiply na minus swi endla ntila lowu hi ku wela ka nkhuluko wo twalela a tindleveni hi ku swi na vuxaka ku minusa no multiplier swi na vuxaka byo kokelana. Se i nkhuluko wo twalela a tindleveni. A hi yeni ka ntila lowu landzelaka hi ya twa i ta swi kota ku heta ntila hi mpfumawulo wo yelana na multiply. Eka ntila lowu landzelaka a ta a ku you see they add a lot of problems when they minusing us. Mi swi twile i nkhuluko wo twalela a ndleveni. The moment a vuyisa rito minus i va a swi kotile mara mo ni vuya ka ntila wu ri they add. Se hi la ku vulavula xi-mathematics n'we mi tivaku xinawana lexiya xa Bodmas mi ta pfumelelana na mina ku Zakhwe a kha a tirhisa xinawana xa Bodmas la ka ntila lowu hi ku twanani ku i ri yini. You see they add a lot of problems when they are minusing us. Ma swi vona ka ediwa ka minusiwa i ximetse. So ntila lowu hi woxe before ni tsavelela mukhuluko wu le ka nkhuluko wo twalela a tindleveni because hi ximetse mi languteriwa ku mi eda mi tlhe mi minusa hi la ntila lowu nga kona mo ni wu hlaya futhi ro hetelela. You see they add a lot of problems when minusing us. A hi yini ka ntila lowu landzelaka hi ya twa ku i ta swi kota ku heta ntila hi rito ro fambelana na us hi mpfumawulo. Ntila lowu landzelaka ku they must do a maths from a previous line. Nkhuluko wo twalela tindleveni ku himpela metse lowani ka ni mi ndlisa wona na yena u ri they must do a maths
from the previous line leswaku a va ndli mathematics wa vona kahle eka ntila wa yena lowu nga hundza. Se i minkhuluko yo twalela a tindleveni loro a ku na end rhyme kambe nkhuluko hi woxe swa kombisa vuxaka bya line leyi nga hindza na leyi nga ka yona ku loko va lava ku dyondza metse kahle a va tlhelele ka ntila lowu ni nga rhanga hi wona. A hi yeni mahlweni. Loko ka ti-end rhyme a nga maintainangi a si na line ni twa nga ku a swi fambelani ngopfu. A hi yeni mahlweni. Ka ntila lowu landzelaka a vuya a ku selling gold was contagious. Now I got that Midas touch. That's right. A hi tweni ku ka ntila lowu landzelaka ta swi kota ku vuyisa mpfumawulo wo yelana na right ke. A ya mahlweni a ku we survived when they told us we are never winning in this patient. On my frame time till I could be picture this. A nga maintainangi mpfumawulo u lo flowa. A hi yeni mahlweni hi ya twa ku ka ntila lowu landzelaka i ta swi kota ku vuyisa mpfumawulo wo yelana na this kumbe a ku you all still drink ciders and pee. I'm like everything with that much flow. Ka ntila lowu i kombisa swidakwa leswi nga ku nweni ka byala bya xiyimo xa le henhla ku nga tisayida leti ti hetaku ti hundzuka mutsakamisi a nge yena u tani hi xikombiso xexo hi ku ka hinkwaswo swi halaki wa khuluka kumbe wa flowa i hete ntila hi flow. Ntila lowu le ka khuluku wo twalela andleveni kambe a hi yeni ya kamba ku a nga ha swi kota ku maintaina na end rhyme hi ku cheka ka rito flow. Ntila lowu wu landzelaka wu ri I could beat the odds when I even things and be the voice of the illicit shit I can flow. I swi kotile ku maintaina rhyme hi rito flow mara this time rito flow a ri xikarhi ka mintila leswi swi endlaku hi tikuma hi ka hi swi vitanaku yi wule ka format wa inner rhyme kumbe middle rhyme. A hi yeni mahlweni. A ya mahlweni a ku I can flow so the industry put my thought on a jiggy beat. A ya emahlweni a ku either or I'm lyricist, I'm a boss, I'm a genius, I was born with the eagerness, get applaud and millions till I'm gone they are feeling this. Ase o flowa a ku na leswi ni nga swi phikaku a ku na minkhuluko ye le ndzeni a ku na ti-end rhyme a ku na nkhuluko wo twalela ndleveni o va ku flowe. Na yeni mahlweni. People change but numbers don't. It's real. An overdose of the skill that we can overdose. We made deal with a flowery gaseous ray of rose and pussy together in the tap water the sour stitch flows. I've been down for the streets and now it picks me up. Straight from the domes and now they wanna fill me up. The time is out for you niggas. If you ain't down with us, I'm moving clockwise. Man fully scooping, I'm clockwise. They recognize I'm a pops now with a gorgeous wife. I know my son is gonna shine a better my daughter's life. I bought cars from songs I wrote while I was walking by. Pray I never poopy, I slip it now with an open eye. This comes as meaning, but we gotta do better with rap. Second you every second you take the first step. You for the Christmas niggas set on the first lap. Now I'm a run teams, my niggas fast on the desk left. I take a stand, man, journalism is oblivious. It's Latin, man, it was Fundactina, we got that syllabus. We bypass those who are biased, must release and you don't bias, bring the pliers. Negative mind is easy to minus. Division of labor must now multiply. You see, they add a lot of problems and they menacing us. They must do the math from the previous lines. Setting goal was contagious, now I got that Midas touch, that's right. We survived when they told us we never winning in this. Patience on my time frame till I can picture this. I still drink ciders in PM like evenings. With that much flow, I could beat the odds when I even things. And be the voice of the illest shit. I can floss in the industry, pour my thoughts on a G, keep it either or. I'm a lyricist, I'm a boss, I'm a genius. I was born with this eagerness, get applause in the millions till I'm born to be feeling this. I'ma get that money.